Tokyo. Ya. Gila. Bukan kaleng-kaleng harga. Boy, sini lagi Bob, Woi, belum tuh. Gila Bray. Wih. Sudah tidak ada masalahnya kayak ini. Cuci mesin. Tidak ada kah? Apa? Pakai air keras. Tidak ada. Ketahuan 2 juta tak mau. Akinya mami. Main 1,5 juta. Tidak ada nih. Pas beli langsung juga hilang. Akinya sama konya lagi. Kasih masuk Bob. Ini proses pembersihan mesin dengan menggunakan air keras. Bagaimana, Bang? Memang keras airnya, Bang. Keras banget, coba di mukamu. Kok Mana-mana air itu lembek. Cair juga. Bagus juga di motor. Kasih digas aja. Iya. Bisa, sudah dicek dia. Bukan kali satu. Kau lihat, Bray, kau lihat. Itu sini sih. Jadi baru. Langsung hilang Gila. Bukan ngekap mobil ke Cika. Yo. Bagus deh, itu dulu pakai itu baru dipoles. Boleh dulu itu. Suruh poles baru banyak habis clear lah. Sebelah lagi, Bob. Kau lihat, Bray. Jangan. Lihat di sebelah. Kotornya bukan main. Semprot dulu, siram dulu. Pakai yang mana? Lihat. Kotor toh? Kotor. Nah, kotor. Sebelum kita menggunakan air keras, hati-hati kena matoh. Bahaya. Gosok-gosokkan saja. Orang Jawa mana, Mas? Air keras campur apa ini? Ini air keras campur sunlight. Oh, sunlight. Jangan ditumpah di muka hancur itu. Kalau mukanya Mimin bisa lah. Sunlight. Kita lihat. Dia bekerja sendiri loh. Kau lihat hasilnya. Itu hasil dari air keras mengkilat mesin tanpa kotoran. Bagaimana, Bray? Luar biasa kan? Betul. Terkenal kan nanti di YouTube itu. Ya, terkenal kan dari kecemasan awal udah mau kamu. Apa sih? Ambab. Masuk. Bobby. Kita mau ke situ. Mau tapi kamu jual, pakai harganya, kasih Pak. Tambah lah. Penawaran 15. Kasih di mana kata kamu? Aduh. Motor Mio saja kau tawarkan 2 juta, Pak. Bos kau beli 5 juta. Dengar begini juga tak? Tempat-tempat di halaman negatif